Buangh mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic oc. Zungv duqv lauh deix aqv, duqv yietc hnyangx lengh aqv. Yie cingx daaih aengx maaih ziangh hoc daaih taux naaiv norm deic-bung. Naaiv ih hnoi daaih taux ndau zungv buatc ganh nyungc nzengc, weic zuqc dongh hnangv wuov yiem naaiv norm deic-bung ndau ninh mbuo duih mbiungc ba'laqc hlo daaih wuov mv guaatv nzengc ninh mbuo nyei mbiauh. Hnangv mbuo mangc zingh dorngh mangc zengv naaiv se mv deix se lingh oc. Mv deix se lingh. Guonv nor wuom guaatv baac mbiauh nyei aqv. Wuom guaatv nzengc mbiauh aqv. Aengx zengc deix maaih deix huaav wuov deix nor se wuom maiv guaatv. Aengx hnangv ndau wuov mbuo zingh dorngh mangc zengv deix naaiv se wuom ba'laqc hlo daaih. Ninh guaatv ninh wuov sai-ziou, sai-ziou caux la'bieiv hlaaix ninh opv nzengc. Sai-ziou caux la'bieiv hlaaix ninh opv nzengc mbiauh aqv. Mbuo zingh dorngh mangc naaiv, wuov ziex ziex maaih yietc diuh suang. Maaih diuh suang liuz aqv ndau, aengx taux ndau, hitv naaiv mbuo zingh dorngh aengx mangc zengv naaiv. Mbuo zingh dorngh mangc zengv deix se ndau wuov wuom guaatv nzengc. Maaih nie, yaac maaih la'bieiv, yaac maaih ndau wuov sai-ziou oc, opv nzengc mbiauh ndau aqv. Nor dorngx dongh hnangv yiem naaiv leih duqv naaiv yietc hnyangx lengh yie zungv ziux nyei aqv. Ndau nqa'haav maaih norm wuom-doic. Ndau nqa'haav maaih norm wuom-doic nor, yie aengx dorh zengv mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc gaax oc. Yie zungv duqv lauh deix maiv buatc aqv. Norm wuom-doic se duqv lauh deix maiv buatc, duqv naaiv yietc hnyangx lengh loh. Yie zungv ziux video bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc naaic oc. Guonv maaih dauh baav mienh muoz mbuo mv gaengh buatc. Wuov ziex ziex maaih norm suiv dienx ga'naaiv, naaiv wuom hlo daaih wuom guaatv ga'naaiv daaih. Mv baac hnoi deix ziux daaih nziex maiv nangc zien. Naaiv dorh ndau bun mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv norm daaih se ninh daaih dapc hmeiv. Naaiv oc, hnangv mbuo buatc naaiv zinh dorng naaiv dapc hmeiv dapc gorx kuv muonc nzengc naaiv. Naaiv se zoux duqv naaiv norm ga'naaiv se wuov zanc mbuo mienh, mbuo nyei mienh gox wuov baan ninh mbuo zungv guai, ninh mbuo zungv cong-mengh, ninh mbuo zungv haih hnamv duqv cuotv naaiv norm ga'naaiv daaih. Wuov mbuo aengx bangc zengv wuov wuom, bangc wuom nyei kaqv tengx duqv mbuo. Naaiv se wuov zanc zungv mbuo mienh za'gengh guai, ninh mbuo maaih za'eix hlang orqc. Naaiv nor mbuo maiv zuqc nongc mbuo nyei kaqv. Mbuo lungh hnoi mbuo an zengv hnangv nor deix, bun ninh ganh zoux nor se hnangv wuov, mbuo cuqv mbuo an zengv nor wuov da'kopv nor se mbuo, ninh ganh ninh tengx mbuo dapc duqv. Naaiv mbuo mangc, dongh hnangv yie mbuo daaih, yie zungv maaih norm video yie ziux nyei guonv ih zanc naaiv ninh mbuo aengx yienc ndau deix i norm dongc daaih buatc siang-siang nyei naaiv. M'dingh zungv yaauc aqv. Naaiv se ndau wuov, dongh naaiv norm zoh zaangh wuom nor dorngx se wuom yiem ndau guaaic nziec daaih bun naaiv bung hniev. Naaiv bung hniev se ninh mborqv-ngorngh zoux huaav mborqv-ngorngh. Se ninh yietc doz doz liuz, nzengc wuom nor se aengx nduov huaav bung ziouc ndortv daaih dapc zunv cuqv orqc, za'gengh zungv yaauc nyei. Yie gorngv daaih oc, maiv nangc haih gorngv, gorngv daaih maiv nangc yaauc. Mbuo kaaix liemh nzangc mienh muoz mbuo mangc duqv orqc. Beiv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo maaih camv mienh mbuo buatc ziex fai maiv gaengh. Yie mbuo zungv dongh hnangv faix wuov zungv buatc ziex. Wuov taux ih zanc nor zungv duqv lauh deix aqv. Buo hnyangx yietc hnyangx lengh aqv. Yie buatc liuz ih hnyangx yie daaih taux naaiv yie buatc za'gengh zungv yaauc nyei. Aengx faaux deix ndau qaqv mangc gaax. Diuh naaiv nyei hnoi duqv mbiungc hlo mangc daaih se wuom guatv hlo haic oc. Dongh hnangv naaiv maaih norm suiv dienx. Aengx faaux ndau mangc gaax dongh naaiv norm suiv dienx naaiv ninh mbuo aengx nongc maiv nongc. O, youc guei maaih nyei. Naaiv ndau ganh ba'ei ninh mbuo guai ninh mbuo haih zoux nor se suiv dienx lorqc. Nor se mbuo guai aengx nongc wuom nyei kaqv, nongc wuom nyei kaqv guinh daaih, bun mbuo maaih duqv dang orqc. Za'gengh guai, za'gengh haih zoux. Ndau maaih zungh maaih oix, maaih oix biouv nyei naaiv se gaeqv nor kaax. Ndau wuov maaih oix biouv ni orqc. Da'nyeic nor se maaih oix, ninh nongc zoux ndie. Mv zungh naaiv nongc zoux ndie orqc. Yie gorngv yie maaih norm video yie gorngv mbuo zungh naaiv ganh, ninh ganh cuotv daaih. Naaiv wuom seix haic oc. Hnoi deix se mbuo duqv dang maah. Naaiv maaih zengv nduov hlang ni. Nduov, gaeqv zengv i norm maaih oix biouv. Ndau se wuov ganh ba'ei, ganh ba'ei nyei deic-bung oc. Dongh hnangv yie zungv gorngv nyei aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Naaiv yie qiux ziux daaih zungv maiv nangc yaauc beiv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo buatc nyei, mbuo oix mangc yie nyei video nyei nor, mbuo tengx yie zatv zengv nor nzangc siqv ndau video gorqv ndau wuov oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Haaix dauh buatc nyei nor mbuo mv duqv siev bun nor like, zatv nor like bie aengx caux yie aengx share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc oc. Laengz zingh camv.